Bona ke kuthina saqala sizi express basiphila kanjani. Namhlanje tata ayibambe iqale. Ngibambe phakathi ngeqobe nakho sizakhuthela bazalwane. Awutyuthu. Na ama different team. Yes girl. Mandithathe uyesu ndiyombeka phezu. Hambe nithenjwa ngumsini. Banzobamba kaningi kakhulu. Yes. Uthi uPilato yena wathi akaboni tyala. Yes. Wakugqiba kwafuneka ebhekile. Bawumagalela wasuka nobaba bawumathi emveni koba engenatyala kodwa funeka agwebe. Wasuka wanxiba ingubo yogweba. Akugqiba unxiba ingubo yogweba wafaka izandla emanzini. Akugqiba wahlala esitulweni sokugweba igabhathatshe. Ngelo xesha omagalela uyalungiswa iyanxibiswa pha indembelele yesixeko sakwaYuda. Ngoba yena uye wanikezela wathi nankumntu. Bamhlubula ingubo zakhe. Bamfaka ingubo ebomvu. Kodwa mama uMkosha yena uMarko uthi hayipepula le ngubo. Kodwa mhlawumbi inebangela bathi into yokubana xa kusenziwa ukhala red kudityaniswa upurple no-royal blue. My God. Kutsho ke ngoku uphumule. Hey. Bakugqiba bathatha isithaba. Bawutyuthu esinameva. Bamadiwana itimbali. Esi sithaba ameva waso aye more than 100. Ndivumele ndichazele igama lalameva. Hey. Yayi Arabian noble. Hey. Elo xesha nameva ubude bawo bungango 6 inch wesikhonkwane. Bamthatha bambeka. Benza pha into engaqhelanga ukwenziwa bawumqweba. Ngoba pha bawunkohla. Uthi xa kugqityiwe uba ngaba umntu uzawufa. Anikwa pha iintsuku ezilishumi. Zokuba makahambe ebulisa evalelisa isixhobo. Kwazalisekisa umbhale ndakhe namva. Athi kufika pha
Etakufika hapa umuntu obongwane. Athi kwenzeke iyayelela. Kuwe nefamily yakho ngomuza kufa. Kodwa hazange yenziwe lento. Bamthatha. Bamthwala isitha, bambeka umnqamlezo wakhe. Ikhona into endikhanda yiva aba uMatiwana. Ethapha uYesu ebengikabi nawo umnqamlezo. Kodwa bamenzela umnqamlezo okhethekileyo. Owakho umnqamlezo wabamde kunayo yonke iminqamlezo. Futhi wasinda ngoba wenziwe ngomthi oyigabhatha. Bamthwalisa lo mnqamlezo bathi bekamthwalisa. Bambophelela isandla sakhe kulo mnqamlezo. Bambophelela inyawo zakhe kulo mnqamlezo. Ukwenzela uba azathuwile angakwazi ubhalansi. Bamthatha. Bamthatha. Bamkhupha yena ngesango elingemva. Isango pha elimqini. Awusabela isango elithi xa uqokelela inkunkuma. Ithatha ijule lona sango. Lisango thi xa uhamba uvala impumlo. Alunga. Kodwa indebelele bayikhupha kula sango. Phuma komntakade. Bangambaza behamba naye. Bangambaza behamba naye. Kungedanga kufitshane ba uMagalela. Kukhona imilambo emibini. Umlambo apha iPha. Sabukuhle kube umlambo iKidron. Yes. Bamadwetyani umlambo iPha wona. Yayingumlambo osela amadoda amakhulu. Yes. Umlambo apha wona onamanzi aqondileyo. Umlambo yena okungasondeli nabani na. Athethodo lamadoda. Athi sifikile ke ngokukhipha. Kule umlambo akufanele kangakhaphazela igazi. Yes. Into ke ngoku esizayithetha nabantu. Xa uncitha uba ngaba dathi uncitha babe ngabe bekungoku. Besizawuthi kwamribithela ngeplastic. Ukwenzela into yobana hazathi xa yowela. Lingachaphazeli igazi kulo mlambo. Bathi babuwela phezu kwalo mlambo. Bajongana ke ngoku neKidron. Bangihamba ke ngoku bayowela lo mlambo. Bamatiwana lo mlambo kukhaba abafazi. Ithi imbali yeBhayibhile abafazi ndingathi bahlamba impahla. Yeah. Kodwa abafazi baxabene basathethisana. Athi ke ngoku bakubona igazi kulo mlambo weKidron. Omnyabuze kulukwana kala. Athi yeyani nale mikhono. Athi yena yegazi yeyamanzi. Bathi ke ngoku besaqhubuwela. Wavela pha umAfrika. Kuthapha le ndoda. Indoda emnyama esisiqingatha nje hawu mama. Kuba ke ngoku amadoda aseAfrika. Bangabantu abathengisayo. Because bawukhapha waphuma kwa my friend. Esithapha uzomamela iphepha bakwenzeka ntoni. Uthapha kafika kanti. Athi namadoda esakujonga ixesha. Afumanise bandila le adinwe ngayo lo muntu. Akazulenza ixesha ngoba funeka ibethi 2 hours isiphezu kwaleta. Ithi imbali yeBhayibhile bathatha lo ndoda bamjula ngomnqamlezo. Le ndoda yathi khulu Yesu Kristu. Bazalike sisa isibhalo ba uMagalela. Esithi thwalisanani ukuze ningayisithi kwemkhobeka. Bahamba bathi kuba uNto bongwane. Bathi kuba uNto bongwane. Bathi basakuthi khu. Ngoba le ndoda idiniwe zangilale. Yes, zangike le ndoda wasuka waphinda wawo. Uthi ke ngoku esakuphindawe ngoba bewela qala kulo simo. Uyaphinda ngokuya uthi sabuwa. Uvele ke ngoku intombi nabafazi. Ngoba kaloku uMagalela ndivumele ndithi kuyo lonke yenqa belisenziwa pha ebengekho umfazi nentombi. Amen. Basuka ke ngoku
basuka ke ngokubamlilela basuka bamlilela basuka wajika waba mama bawumagalela uthetha okoqala emva kwexesha elide angikhange ndimve xa thetha kodwa ngoku uyathetha kabafazi nentombi uthi musani ukundilela zileleleni nina nefamily zenu bamkhathisisisa waphakama ngelaxesha bamyekanga abamyekanga umetha unamanxeba lo mntu i-conduced amanxeba sisquare asengqono kuloba i-penetration amanxeba tsolo asengqono kuloba bahamba naye wasuka waphinda wawa bawusane waphinda wawa bawusabela uthi ke ngoku esakuwa asuke ke ngoku uVeronica azigqatse ngokuya waphuma yena baba bafazi wathaka ukuphuma wazalisekisa amazwi uba mathiwa uthe uYesu Kristu ethandaza okanye kufikile lixesha lothandaza wasuka yena waphuma yedwa wenza lonke iVeronica wenza yonke iVeronica uthi sakufika kule ndoda iwile incithekile afika khuphi lapho amasule mamunkosi amasule akugqiba ashiyeke ne-fingerprint kaYesu Kristu ashiyeke ne-faceprint kaYesu Kristu lo mama ke ngoku yena unelifa ngoba kuthiwa nali lifa zithathele uzithathele yena elifa basuka oScorpio bamjula kude ngoba kaloku akho nto bayifunayo enhle yenzekala benyuka bahamba ngoba kaloku yona nto ubukhona enye indlela bawusamela ibikhona enye indlela eyiJudeya othi xa umile kule ndlela uyibone nansi ndaba kodwa bona bakhetha iDolores bakhetha iDolores yona ngobidi iDolores yona sistrato esinklini esinamatye esi-gravel road esistrato simanulungiswa bawusamele xa silungiswa akufiki into izohlumza amatye igalele kufika into yongeza amatye ngexesha uYesu Kristu ahamba le ndlela bayilungisa okwesithathu iyi-3 layers le ndlela i-3 layers yamatye bahamba naye bahamba naye yathi mandukwini bathi bakufika okanye phambi koba bafike ngoba kaloku akho gethi bawumagalela le ntaba ayinagethi yinduli lapha elihlaza engabinyelwanga uba ngaba bendisekhayeni okanye bendisemakhaya bendizawuthi yindawo emane kusikwa ingxowa likathinga ukuya kusikwa ingxowa lakho bawujuju yindawo njalo wasuka uYesu Kristu waphinda wawo kokugqibela ngokulapha ngoku yentaba uthi ke ngoku esawukuwa xa evusa amehlo wakhe angqamana nakanini omzeleyo ongumani my God omagalela basebenzisa amehlo ngoba ke ngoku ufike neli-connection basebenzisa dade umbala i-body language iqonda ukuthi akunamsebenzi
Umama khena uthi ndonzakele nyana wami. Lasuka ke ngoku iJoni bamadodeni. Lasikwa imfesa. La kubona le connection. Umuntu nonini. Ngoba kaloku naye wayikhuliswe ngumama yedwa oyisingle parent. Yes. Yeah. Wathi sakuyijonga lento. Akathanda. Kodwa wathi sakucinga uzamndithini lakhe sarumnyama. Lakhe sarumde umnyama uza kundithini. Ngoba kaloku ukhesana ungaba akenzekanga ngale ndlela ayifunayo. Uza kumbulala. Uskipuyo abulale nefamily yakhe. Banyanzeleka ke ngoku kuphinde kubuye ubungonyama bakhe. Yes. Thatha uMaria wamjula kude. Wamthatha uMaria wamjula kude. Madoda. Thatha uMaria wamjula. Bakugqiba baphakamisa uYesu bambeka phezu komnqamlezo wakhe. Benza pha enye into angaqhelekanga bawumatiwana. Ngoba pha ekuthi umuntu kenza xhonywa uthatha intambo abotshelele izandla abotshelele inyawo. Yes. Kodwa bona bathatha amagqojolo ezikhonkwane. Ngoba nguye. Basibethelela ezandleni zakhe. Andifuni ke nolicingo lusizi. Ngoba izandla zinemisipha. Xa kuzobethelela isikhonkwane esigqithe emisipheni. Andifuni ke noyicinga imilenze. Nkosi yami. Ngoba emaqatheni ukhamathanga. Umoya. Kodwa ngoku isikhonkwane esogqitha kula mathanga. Bathi bakugqiba bamnyisa umnqamlezo wakhe. Bamnyisa umnqamlezo wakhe. Madoda. Bamatiwana bekuthatha kusombiwa le ntaba. Kwaphuma pha inhloko. Hayi. Zathi ke ngoku ingqali. Le nhloko yeka-Adam. Kwathi ke ngoku kwavelela igama. Elithi lena yintaba yokhakhayi. Thatha umnqamlezo wakhe bamfaka. Kodwa haba uMagalela. Ivele ithembisa. Inye into abangakhange bayenze. Amen. Inye into abangakhange bayenze. Bamenzile zonke izinto. Bamthatha bambeke emnqamlezweni. Kodwa bamadodeni khange bamvala umlomo. Hey. Khange bamvala umlomo. Khange bamvala umlomo. Ngoyesu Kristu Nkosi yethu. Amen.